Ladak Longmukrang Jutang Aklam Development Committee ahin pen sai angdeng kedeng pon ke lahelo. Penang an ingdeng 33 Den Arong Havar Amei pen Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalon bomlo puvoiphit seta aklam kechelongle pen ajok penang kesiksak dolo. Lasi non jong ke ilitum Bithilangso arat atum pen chingvai chingsai pensi aklam abang longlo. Lasi pini labangso aklam along nelitum Longmukrang Jutang Aklam Development Committee pen chenglok Den Arong Jutang Havar Amei lapen dak arong arat atum, anparta Town Committee Chairman akehai Prodip Ingti pen chenglok, LAMPS Chairman akehai Srot Teron pen chenglok, dak vangsi pini labangso aklam along nelitum tar angthek ta nelitum chibi ponlo, pini pen ke adim aklong pangtheklo pusi nelitum chihok ponlo, lahelo nelitum tar angthek tar ponlo. Lasi pini kechengsi asai abang ke Hemphu avur chematha pensi adim aklong pangthirlo, laso aphi arnam pharo avur ta mathalo, lapu alangli kurusar Mahendra Terang ahin pensi labangso asai pachun ponlo. Lasi ningthelo non kevangji arni an pen ke Den Arong Havar Amei ahin penta ningkan isi la Havar Jutang labangso Riso Nimso Rong Aje abang ke daksi bi pon longverpo lapen dak arat atum ta dak kebipo pu pen aning arong rentilo. Lasi Den Arong Zone pen Karbi Cultural Society labangso ningkan 33 an emethang adim aklong kangthirjir pen chelonglelang pen pini ribom ribom pen Bithilangso alongsi methang adim chelonglo pu pen pini angthek elo. Ta laso angthek ke-e aphrang Karbi ilitum aron barim atum abang ke ajat punoi dim klong longle phelang kiri pulote dim klong kangthir nai. Lasi laso dim klong kangthir-et nai pulote ilitum kopilo kangthir theke, ki-i langno, arnam langno, pene avur akrem, tomon langno, tipli langno dona pulote ilitum dim klong pangthir nai pusi ilitum aron barim atum ahokpet kechematha do. Lasi labangso ateng pulote la non jutang along anke ahokpet ke aron barim atumsi kirim pon ason ke-ong. Lasi laso jutang aklam along kepangthirji aphan lasi koson keklemsi kemeji ma pusi alanglitum neliphan kurusar nangkehoklo. Laso pensi neli kurusar ahin pen neli kabor-idun pen ladak sanglang angtarpi langlo. Laso sanglang angtarpi kelang along abang angtar kelong lapu henlo. Pine dumdi dumdak laso kechon kangjar laso angthek pensi, lasi patam thulo, lasi ladak Hemphu pen dim klong pangthir nai pulo labangso aklam along. Lasi Hemphu kangthir pensi, men puthe pensi puthak dim klong pangthir pilo, puthe kangthir, pithe kangthir pu do ilitum. Lasi laso puthe kangthir, pithe kangthir, dim kangthir, klong kangthir, dim pangthir-et, klong pangthir-et ansi, ansi ako arnam pharo avur ta la suri pharo akam le do sitame kechok-et keme-et nai aphansi vur matha. Den Arong Karbi Jutang Havar Amei pen netum adim aklong kethirthip adim aklong lapen rong aje aningkanvang sitame havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan penang an abangke nelitum adim aklong chelongpon-iklo. Laso apotsi pini nelitum labangso non adim aklong lake kelongme adim aklong along Mukrang jutang aklam along nelitum pini long-e mate tarpangthek sitame sompon-iklo. Lapen nelitum penang an ajak keding nelitum akemang pini abangke nelitum keplenglo pusi nelitum chematha damlo. Lapen nelitum aphan bangso longle mate adim aklong nangpekpon lake ladak Palam Ingti arong akesam along, la alanglitum ladak kadokave pen rong pho bak doji. Lasonsi Maja Rongpi arong, Sarki Ingti arong lapen Jangphangcho arong, alanglitum bangso rat atum aning keme pen chedonsar pen nelitum aphan ladak ne Denarong Havar Amei aphan kethirthip alongle nangpiklo. Lapen nelitum abangke bangso alongle abangke Long Mukrang jutang aklam pusi irpon-iklo lapen nelitum Long Mukrang jutang aklam si nelitum pamanpon-iklo. Lasi nelitum Denarong Havar Amei ahin pen ladak Palam Ingti arong akesam along rong ko-an ma kedo bangso rat atum aphan rong asar pen danglok, alanglitum amekar do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen ning aklong pen kachoro pajir-iklo. Te nelitum non amat jasemet labangso aklam along abang nelitum keklem kedam nangji asai do-ikpiklang, jasemet aklam sitame nelitum kapachunpon nangji do-ik-olang. Lapen kevangjilang aningkan pen abangke nelitum 34 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke labangso aklam alongsi biponpo pusi chesik chedangpon-iklo. Lasi isi aklam along rong aje kepaman pulo tangte ladak koson lapupo avarsai abangke mesen nangji. Asan chomtin pen kevang ahon sere atum kedo kethak aboha pen chenglok, ladak kachepate ahongjai sitame mesen nangji. Lasi lahaihui non amat nelitum Denarong Havar Amei atum abang lahaihui abangke nangson-ikpiklo. Lasi nelitum ahin pen ladak Nomati local MAC lo tema anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council EM, koson lapupo, Tourism and Water Resource Department EM sir Ritesh Enghi lapen anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council along non kachariponbom a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir alanglitum aphan choningrilo. Bangso avarsai la kelun kekan kachepate atum hon sere atum kedo boha lapen anpar sitame ladak kachepate ahongjai bangso avarsai abang nelitum aphan prapjin pen nangpi asonte nelitum ning arongji lapen mekparji pusi alanglitum aphan ning aklong pen choningripon-iklo. Dak Denarong Havar Amei pen chepatirpiponsi kedamtang arni dak Bithilangso ahavar kadokave rong throk arong asar lapen arong arat do-an pen meeting padoponsi chingvai chingsaipon pen chedonponsi dak Bithilangso longle pekponsi Bithilangso along lapen laso adim abang halaso kachingvai along masi adim amen ta irponlo, lake Long Mukrang Aklam pu, dak Denarong KCS atum pen chepatirpiponthusi pini abangke laso Long Mukrang Aklam along abang pini abangke kam keklem kechengpon moneng kevangjilang la kevangji ingdeng 34 labangso Zonal Karbi Youth Festival labangso katalonponji aphan pini pensi kachesikpon kechenglo. Lapen labangso aklam along abangke ladak tar pangthek sitame pini pen chengponlo, lapen pini dak kadokave kebeng kephan avedetji aphan dak sitame arkliponlo, kadokave mephun me-et klem me dam meji aphan mo kevangjilang arni sitame kesung keboi phupedetji aphan pini abang dak se arkliponlo. Lapen ladak Long Mukrang Aklam along Development Committee atum bihek-ke alanglitum chepatirpiponlo, convenor Pansing Kro kehai, la alangli pen chepatirpiponsi pini kadokave zonal atum pen japonsi pini ladak abang tar pangthek sitame pini pen sompon-iklo. Den arong KCS la zone atum along kaiketa me kacherap kachetudun abangphu mate kurusar lapuson akehai Mohen Terang alangli sitame kaike sitame la jutang aphan aning dokpik ajoine karkli kaphejo an akam abangke alanglisi cherapdunbom. Pini lethot adim kepangthir setame alangli ahin pensi labangso asai klemponlo lapen mo kevangjilang arni setame ansose alanglitum aphan lasonthot kecherap kachetudunver thekji aphan Mohen Terang akehai aphan setame neli ahin pen ning aklong pen kachoro pajirponlo lapen dak Longmukrang Aklam Development Committee labangso convenor Pansing Kro akehai aphan setame neli ahin pen ning aklong pen suri suri akachoro pajirponlo lapen Den Arong havar amei, ameiphu pen achunbang atum aphan setame neli ahin pen suri suri akachoro pajirlo. Lasi labangso asai angdeng keklempon along abangke neli ahin pen setame chedondun pen ning sampik anlo je mo kevangjilang arni la ingdeng 34 labangso katalon abangke dak Longmukrang Aklam along kepachunpon thekji aphan ba pachunpon thekpo pusi neli ta ning theponlo lapen Arnam angno setame hirjume hangpilo.